Dzień dobry. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Jerzy Stachurski, poeta, kompozytor i dyrektor szkoły w Czeczewie. Dzień dobry Państwu. Witam również Pana, Panie Piotrze. Chyba niczego nie pominąłem w określeniach Pana osoby. Na pewno, oczywiście, że tak. Zgadzam się na takie określenie mojej osoby. To już 45 lat Pana działalności artystycznej. To jest spory dorobek i może Pan dzisiaj z perspektywy powiedzieć, że czuje Pan się spełnionym artystą? No na pewno sporo rzeczy w tym czasie się wydarzyło. Sporo rzeczy udało mi się zrealizować, albo może inaczej. Uczestniczyłem w różnych wydarzeniach artystycznych na wielu kierunkach, na wielu płaszczyznach teatralnej, literackiej, organizacyjnej, a więc jest tego naprawdę dużo. I rzeczywiście mogę powiedzieć, że parę rzeczy, z kilku rzeczy mam wielką satysfakcję, że to wszystko zakończyło się pozytywnie. No choćby takie rzeczy, które zaczęliśmy tutaj dzisiaj mówić wcześniej o Darze Młodzieży. To właśnie w 1978-1979 roku brałem udział w organizacji tej zbiórki pieniędzy na ten właśnie cel. Również napisałem piosenkę taką okolicznościową, która towarzyszyła właśnie tej zbiórce w całej Polsce. Ale oczywiście takich inicjatyw było więcej, także no dzisiaj właśnie stwierdzamy, że to już 45 lat. Szkoda, że to tak szybko ten czas minął. I właśnie jest Pan w stanie... 45 lat to jest masę wydarzeń, tak jak Pan mówił, masę publikacji, masę rzeczy za Panem. I jest Pan w stanie dzisiaj powiedzieć, co było Pana największym sukcesem artystycznym, albo co Panu sprawiło największą radość? No właśnie, dobre pytanie, bardzo dobre pytanie. No myślę, że moim największym sukcesem jest to, że cały czas tworzę. Dlatego, że pierwszy mój utwór, który został upubliczniony, to był rok 1968 w szkole podstawowej numer 14 w Gdańsku, Siedlcach. I od tego czasu mogę powiedzieć, że ciągle komponuję, ciągle coś piszę. Myślę, że to jest, no mam tutaj powód do satysfakcji, ponieważ obserwuję środowisko choćby gdańskie, gdzie wielu moich kolegów, którzy w swoim czasie byli nawet, można powiedzieć, bardzo popularni, dzisiaj milczą. Nie wiem dlaczego, ale ja ciągle komponuję, ciągle moje utwory pojawiają się w teatrach, ciągle piszę jakieś nowe piosenki, więc myślę, że tutaj to jest jakiś mój osobisty sukces. Pana życie przez długie lata było jednak związane ze szkołą w Czeczewie. Mnie bardzo interesuje, jak to się w ogóle zaczęło, że właśnie szkoła w Czeczewie? W 1990 roku zacząłem pracę w szkole podstawowej w Wilanowie. Tam pracowałem przez 2 lata. W tym czasie polska rzeczywistość zmieniała się. Rozpoczęły się takie działania związane z regionalizmem. Wówczas ja byłem troszeczkę związany już właśnie z tą działalnością regionalną. Byłem laureatem konkursu literackiego na wiersz w języku kaszubskim. Poznałem właśnie całe to środowisko, między innymi pana Lecha Bątkowskiego, poznałem panią Izabelę Trojanowską, wszystkich pisarzy kaszubskich. No i kiedy pojawiły się pierwsze audycje radiowe i telewizyjne, włączyłem się w ten nurt właśnie tworzenia nowego repertuaru. I akurat w tym czasie znalazłem się w szkole w Wilanowie i tam właśnie razem z uczniami tej szkoły zacząłem nagrywać moje piosenki, nowe piosenki w języku, z moją muzyką, z tekstami kaszubskimi, które zyskały pewną, można powiedzieć, popularność. I to zachęciło mnie do tego, żeby spróbować samodzielnie działać w jakimś środowisku, żeby te moje pomysły móc szybciej realizować, bo wiadomo, jeżeli się jest nauczycielem, to droga, powiedzmy, od pomysłu do realizacji jest nieco dłuższa, tak?
a jeżeli się jest dyrektorem, no to ta droga może być troszeczkę krótsza. No i tak się stało. W 1992 roku był konkurs na dyrektora, który wygrałem, no i od tego momentu jestem dyrektorem szkoły w Czeczewie. A właśnie, bo mówi Pan o twórczości kaszubskiej. Tak od razu przychodzi mi na myśl, jest Panu bliższa twórczość w języku kaszubskim czy twórczość w języku polskim? To znaczy, ja bym tego tak nie rozgraniczał. Po prostu ja zawsze mówię, że to jest tak jak z instrumenta, na przykład z gitarą. Gitara ma 6 strun, prawda? No i jeżeli chcemy zagrać jakiś utwór, no to po prostu te struny, niektóre głośniej brzmią, niektóre ciszej. Tak samo jest to moją twórczością. Raz piszę w języku polskim, raz w języku kaszubskim. Tutaj nie mam do tego jakiejś strategii takiej nadzwyczajnej, tylko po prostu zwyczajnie w świecie, jeżeli chcę, żeby to był utwór napisany w języku kaszubskim, to taka jest moja decyzja i piszę właśnie. A czy ścieżka artystyczna i ścieżka zawodowo-oświatowa idą ze sobą w parze? Nie idą. Nie idą. Oczywiście, że nie. Właśnie i tutaj spodziewałem się tego pytania, więc oczywiście, że nie. Jest to zupełnie, można powiedzieć, inny zawód i nie można łączyć, moim zdaniem, pracy administracyjnej z pracą no, bycia twórcą. Zresztą w historii mamy przykłady wielu wybitnych twórców, którzy na co dzień pracowali w różnych zawodach, prawda? A dopiero twórczość uprawiali po pracy, tak? Ja też zresztą nazywałem się twórcą, który zaczyna swoją działalność artystyczną po godzinie 16, czyli po prostu kiedy już drzwi szkoły, dla mnie administracyjnie drzwi szkoły są zamknięte, to po prostu ja wówczas pochylam się nad moją działalnością artystyczną. Jest Pan dzisiaj w stanie powiedzieć, czy 45 lat, to jest sporo, ponad 20 w szkole, czy gdyby Pan mógł w tym czasie coś zmienić, zmieniłby Pan jakieś decyzje? Nie, raczej nie zmieniłbym. Dlatego, że myślę, że każde doświadczenie świadomie wybrane nas wzbogaca. I ja też nie wiedziałbym wielu rzeczy pracując w szkole. Nie poznałbym wspaniałych ludzi, rodziców, ich chęci pomocy właśnie w szkole. Nie poznałbym wspaniałych uczniów, nie poznałbym wspaniałych nauczycieli jako ludzi. Bo jest to też bardzo, to są wszystko takie obserwacje, które są dla mnie odkryciem i tego bym nie wiedział. I podobnie było, kiedy pracowałem przy jakichś kolejnych realizacjach, na przykład w teatrze, kiedy na przykład brałem udział w jakichś eliminacjach, na przykład do festiwalu w Opolu, bo też mam taki w swoim życiorysie taki epizod, więc nie poznałbym wielu rzeczy, które z tym są związane. I to wszystko myślę, że jest jakimś takim moim, taką księgą, która się tam zapisała i która mnie po prostu bardzo wzbogaciła. Jako dyrektor szkoły, ale i nie tylko, wprowadza Pan też i inspiruje młodych ludzi w tą sferę artystyczną. Między innymi konkursy literackie i poetyckie. Jest trudnym zadaniem chyba wprowadzać młodzież i dzieciaków właśnie w sferę artystyczną, kiedy tak bardzo promowane są zawodowe kształcenia i zawodowe kierunki. Oczywiście, gdy chodzi o, można powiedzieć, te zainteresowania humanistyczne, w każdej społeczności one są znacznie mniejsze niż wśród uczniów, są znacznie mniejsze niż, powiedzmy, takie zainteresowania techniczne, czy jakieś dotyczące różnych rzemiosł, ale jest grupa takich dzieci, uczniów, którzy tym się interesują, którzy widzą w tym jakiś sens, jakąś nawet czasami swoją drogę rozwoju. Skąd to się wzięło? Ja myślę, że to również tutaj skorzystałem z własnego doświadczenia. Pamiętam, kiedy sam zaczynałem właśnie, będąc
chłopcem gdzieś w klasie 4 szkoły podstawowej. Wtedy już zacząłem się interesować tymi sprawami, zacząłem pisać, zacząłem komponować pierwsze utwory i wiem, jak bardzo mi zależało na tym, żeby te utwory no, gdzieś zaistniały. I właśnie wiedząc o tym, staram się właśnie, organizując te konkursy i inne projekty, czy na przykład pisanie scenariuszy teatralnych, żeby ten scenariusz, który zaczyna się od pomysłu, no, miał swój wymiar, że tak powiem, sceniczny. No i tak się nam udaje to wszystko robić. Dzieci bardzo chętnie właśnie uczestniczą w tych właśnie projektach i to w każdej kategorii wiekowej, i w podstawówce, i w gimnazjum. No mamy naprawdę tutaj bardzo piękne osiągnięcia w tej właśnie w tym realizowaniu właśnie tych projektów teatralnych. Również na przykład też w szkole w Czeczewie redagowaliśmy gazetkę Czeczewskie Oko. Ukazało się 57 numerów tej gazetki. Tutaj mam jeden z takich, właśnie mam przy sobie, wziąłem taki jeden, ostatni numer, 57. I również w tej gazetce część tekstów napisała młodzież. I to jest naprawdę, to była dla nich wielka przygoda, wielka frajda i radość, kiedy mogli po prostu te teksty zobaczyć w tej gazetce. Także no po prostu chodzi o to, żeby oczywiście nie jest to jakaś recepta na to, żeby ten uczeń, prawda, został pisarzem, został, nie wiem, kompozytorem czy autorem tekstów, ale jest to taka inicjacja po prostu, jest zainteresowanie jego, no, że taki świat istnieje też, prawda, obok nas i nie jest to rzecz, która jest nierealna, prawda, to jest po prostu zwyczajna rzecz, tylko po prostu trzeba zrobić kolejne kroki, żeby to się udało. No i ja właśnie, moja rola polega na tym, że ja staram się, jestem taką poręczą dla nich, właśnie staram się, żeby ta droga do tego właśnie, od pomysłu aż do realizacji, no powiodła się, żeby był sukces właśnie dla tego ucznia. Panie dyrektorze, życzymy Panu kolejnych udanych lat sukcesów artystycznych i w oświacie. Dziękujemy najmocniej za rozmowę. Moim Państwa gościem był Pan Jerzy Stachurski, dyrektor Szkoły Podstawowej w Czeczewie. Dziękuję bardzo.